Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac in liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë kɛ lɛr mi go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ rik tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Mayom, kä Unity State. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee kɔn mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn liŋ kɛɛl nɛmɛ breaking news mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ, nɛy ti kɔn tin la Nuɔ̱ɔ̱ri. You know. Kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk, tëëkɛ mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛnɛ kɔn tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱rä jɛn ɣöö ji̱n, deri lɛr ɛmɛ deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä deri subscribe kɛ ɣöö deri lɛr ti deri kɛn cua bä kä ji̱, kä jɛn support dan deri thop gua̱a̱th ɛmɛni. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ca lat ɛ nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ, ɛnɔ. Kä riɛk ɛmɛ lät kɛn jɛ Nuäär kɔn tin la businessmen, nɛy ti kɔn tin, la jiɛn la kɛn wi̱i̱ a gɛth, ɛnɔ. Jɛn dan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ, ɛnɔ. Ce̱tkɛ mëë ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ɛnɔ, canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk kam, ŋuɛ̈ni Nuääri tɛr cuɔ̱ŋ, militia, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ, tin te rɛy wec kä Ruweng Administrative Area. Ruweng in wi̱nɛ mi, dhɔr mi ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n thieek kɛn kɛ Unity State. Ɛnɔ mëë ci ko̱r ëëdan mëë cɛ tuɔɔk ɛn ko̱r mɔ cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 29, ɛnɔ, cɛ kɛ näk rɛy ko̱r mɔ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r mɔ cɛ rum thi̱n, ci ŋuɛ̈ni ci kɛn wec, Ruweng ci kɛn ɛ kɛp kɛɛliw. Mëë ci kɛn ɛ kɛp kɛn, kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö kɛn bikɛ lɛ te thi̱n ci kɛn jiɛɛn. Kä cua bɛl cua jɛ la̱th ɛ nɛy tin kɔn tin luni jɛn ɣöö ci kumɛ ti lat ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ duer cɛ jɛ la̱t kiɛ tin lat kɛ thuɔ̱k. Ɛn duer ëë ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, ci dec ni kɛn Kiir Mayardit la SSPDF cikɛ jiɛɛn, ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ wä nyuuri kä gua̱a̱th ëë naŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn thi̱n. Kä ca lat ɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ ɣɔ̱kiɛn ti kual ni kɛ ja̱a̱ŋ, kulɛ la locdiɛn jɔk. Ɛn wänɛ mɔ, cua kɛ wä nyuuri kä, Division 11 kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛn. Ɛnɔ cu ko̱r mɔ, cu tuɔɔk kä cua kɛ tɔ̱ cua kɛ ɣar kä kɛ, nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la ɣa̱li kɛn la SSPDF ni kɛn ɣa̱li. Mi ci ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ lo̱c jɔkɔ, wa kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kɛ run waŋdɛ, cu kɛn cu nyɔk luny jɔk. Jɛn gua̱thdan ku kɛn wec lɛ bi kɛp kɛ jɛ, diɛw jɛ cia jɛn ɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ ja̱a̱ŋ, duɔ̱ɔ̱pdan ɛn riŋ kɛn kɛ jɛ kiɛ wur kɛn kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱dan ɛn cikɛ wec cɛ kɛn ɛ ba̱ny piny kɛ jɛ. Kɛ wec kɛɛliw ca jɛ kɛp. Ɛ nyɔk pan cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wa ci kä riɛn, dol cikɛ rɔ̱diɛn mobilize kɛn ja̱a̱ŋ, ci kɛn nyɔk wee lo̱o̱ wä kɛ nyieny kɛn i̱ kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri kä Mayom. Ci ko̱r ɛmɔ cu ti thi̱n duundɛ ɣöö thilɛ ruac mi ca lat pan. Ɛn walɛ mi kualɛ ben kɛ jɛ tämɛ kɛ mi nanɛ ca lat, ca lat ɣöö nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ ji̱ nyagathä kiɛ businessmen nɛy ti kɔn ti la gäth kä Nuääri, kɛn i̱ tɔ̱ la kɛn wi̱i̱ a gäth kä Ruweng gua̱thdan ti ja̱a̱ŋ thi̱n kä Abiɛnhɔm. Abiɛnhɔm ɛ wec ja̱a̱ni, gua̱th mi la na wi̱i̱ a lɛ thi̱n. Wa kɛ gua̱th nhiam ëë can liŋ ni wa ci kɛn gaat kɛp ni ti gaat Nuäär ti ci cak ci kɛn kɔ kɔak kiɛ tëëkɛ ti ci kɛn wä la̱t rɛt wec ɛn gua̱th ɛmɔni. Ɛ nyɔk ɛn tämɛ ca bi lat ɛn ɣöö tëëkɛ ni da̱ŋ bädäk ti la ji̱ nyagath kä kä Nuääri, ti lɛt rɛy wec kä Abiɛnhɔm ɛn gua̱th ɛmɔ. Ɛnɔ ci ko̱r kɛ wä mam ɛn wi̱nɛ mi kä Ruweng wa kɛn ca kä kɛp. Kä ca lat ɣöö ci ja̱a̱ŋ kɛ näk, kä Ruweng. Kɛ ruacdan ca lat. Ɛnɔ, kɛn i̱ tin ca näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri kɛn diaal, ti la kuak wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ɛn wi̱nɛ mi, kiɛ la kɛn kuak wi̱i̱ a kɔk, kä jɛn Abiɛnhɔm. Ɛnɔ, mɛn bia kulɛ ŋa̱c ɛ la Abiɛnhɔm kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, of course ca jɛ däk cɛ mi ŋäc kɔnɛ, ci ni kɛn ji̱ kɛn diaal a ja̱a̱ŋ diaal cikɛ puɔ̱t, cikɛ wänɛ kä Tuic, cikɛ kä Tuic, ɛ jɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n ɛ tämɛ, jɛn gua̱thdan ɛn, cɔl kɛn luäk bä thi̱n ɛn ɣöö cɔl kɛn ji̱ humanitarian ɛn ɣöö lua̱kä na, lua̱kä nɛɛkiɛn, organization kiɛn kɔn ti gua̱th ɛmi. So mɛn bia kulɛ ŋa̱c, ja̱a̱ŋ ci kɛn tekɛ mal bä ni pa̱nykiɛn, so bia ŋa̱c inɔnɔ. Däk kɛn bä ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n däk Nuääri, ram mɛn da̱a̱n ɛn bɛl kɛ luŋ ɛ Kiir Mayardit kä ɣöö jɛn jak ti diaal ti kä ɣöö bikɛ jiäk. Bikɛ jiäk, ɛnɔ, cikɛ ɣa̱li tekɛ riɛk tɔ̱nɛ, riɛk tëë ni nhial thɔŋ ɛmi, bɛ dec la dec, SSPDF bɛ kulɛ jak, bɛ Nuääri kulɛ wä guic thi̱n, ɛnɔ, näk ɛ Nuääri, so nɔmɔ, kä ku nɛɛkiɛn ku support bänɛ. Ɛn ko̱r ɣɔ̱k ɛmɛ, mi la ɣɔ̱k ɛ naŋ kɛ mɛni, ɛ mi la ti thi̱n ɛ wän kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ, so la Nuääri ɣɔ̱k wi̱i̱ a kual bi kɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ bok lɔ wä kual, nɔmɔ tëë thi̱n lo̱ ci kɛn wä kä ko̱r mi di̱t ɣöö dɔ̱ŋ dee wec jɛ jɛ ka̱p ko̱r la nyieni kɛn, kiɛ lɛ kɛn la kuäl kɛn kɔk nɔnɔ. Mi ci ben ɛ, mi ci riɛk buny jakä ja di̱i̱t ɛ, ɛn tämɛ mi kua̱r weŋ lɛ kɛp kɛ jɛ mɔ Nuääri, ŋuɛ̈ni Nuääri tɛɛr cuɔ̱ŋ. Ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ dec. Mëë kɛn kɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl thilɛ Nuäär thilɛ kɛ riɛk, ŋuɛ̈ni Nuäär thilɛ kɛ riɛk, kɛ ɣöö ci kɛn tɛɛr i̱ kumɛ. But mi cɛ ben kä ɣöö na̱kä kɛ so dee kɛ rɔ̱diɛn yi̱k gaŋ. A jɛn ɛ dan kui̱ liŋ ɛn ɣöö cikɛ wec puɔ̱ny ɛ yɛn ɛ kɛp kɛɛliw kä ci kɛn duel cuɔp wäl i̱ kɛn ɛ waŋ. Ci a lat ɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ nɔmɔ bä ɛn ɣöö jɛn naan tuɔɔk. So, ram mi dan la, kuäär Unity thilɛ mi cɛ lar thi̱n, you know. Kuäär Unity State Bentiu, ala Bentiu governor, so thil mi cɛ la thi̱n. Ko jɛn tëë piny Kiir Mayardit, so thil mi dee lar. So ko support ni Kiir Mayardit. So mɛn di thi̱n jɛn ɛn kɛn ŋuɛ̈n Nuäär tɔ̱ kiɛ ni kɔn ya näk kɛ ni bädäk ti ca näk ka Abiɛnɔm, ti ji̱ Nyagath kä ti ca kɛp ɛ kɛn. Ɛ lo̱c cikɛ ji̱ ko̱r bä, but ca kɛp kɛ kɛn kɛ Nuäär. Jɛn naan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl mi bia te kɛ mal. Bye bye.